Ko boleh cuba parlour teh mentah kasih ngamut balik kualiti ngamut balik tiar di beauty parlour di parlour jangan harum tai awal dengan syawiyanga di mentah ngalik masa pergi kiwei kita di bang ngamut bantian. Yang sama Dok. Ini tiar tiar. Teh mentang ngilak poi hackat tiar, ini tiar tiar. Tiar ban bukan. Ni berarti kat nak mah. Ngalak simnya unih. Ini bocor. Dipinjam doa. Pinjam bukan. Kada napi bakwa titya sawan tinang ni kakam donador ki ai wholesale. Aris kunya kini pela. Karena temah tit siya. Mentang ngila dep tit ni kitar ngindek no. Ngindek no saban tit tiar beauty parlour. Dari. Ya. Hah? Sợ jom dan. Nimbu dan. Simbai tak kayak air. Dia mentang ngilek no sya. Fancy bazaar biang. Oh, ini di fancy tambah. Ini kadika beauty zone. Kalau sudah langgan deh. Syatai. Ini nih. Entang ngilek cakudam balik shimle kitia. Tiba ngilak dep thied. Mentang ngilak poi hang ni akudam ngilek shimle kitia.
ba là được thịt mình đây. Này. Malik dukan. Şimdi ne yapayım? Anh chỉnh hệ stock. Anh này stock cái tiar beauty parlour. बाहर में दिखा देता है Oh, dekat tu aman rak ni. ये ऐसा है ना हाँ ऐसे ऐसे Biang biang. आपको खोल के दिखा रहा है बाहर में Em lại biang tu. ये ऐसे में ना हाँ सेम है सेम Lang nham. Next stop. Lạng nhâm ấy. ये ना कैसा Lạng nhâm. nyam Lạng nhâm. मैंने उधर में लेके जाएगा तब हम लोग कैसा हम लोग 3 आदमी में बैठना पड़ेगा आगे में सब तो पुलिस भी प्रॉब्लम हो जाएगा Ta kerja kelapoi dengan ya bamno, lakan palan, duduk. Bam sana lah tanpa dan buat crash Chính thiệt ở bật đẹp lên. Nên hai bị thiệt biang là đẹp bầm giá. Đây anh nhà bầm cho cả giá. Mình ta nhìn lịch quạt sticker banta Hawal. Để sắp ní. Yang seperti kedukan beri stiker. 5 मिनट बाद देने से भी होगा Ye stiker aspa iwe. ये 100 का है ये 2 मीटर है ये बड़ा साइज है जैसे वो जो बड़ा साइज आप ये वाला जो साइज लेता है ये साइज का है डाइनिंग का Bang, wah shit ang. Haka shit nak terang ni lah kam arah nak yuk di usah jauh Paling nak mah. nak sejauh lah sudah kita rumah dan dah Ini hayang no. Ada pijing tilut bara. Sapen ini dah poi hayang kita di bangi tiar. Tunggu nak pai. hai lại coi ra